di tahun 59 itu, ambo juo baraja dikir bana. Yang indak ambo temukan hari ini, di dalam dikir Rabbana atau di dalam dikir Salawaik Dulang, kalau nan ambo sempat latihan saisuak, dulang tu dioyak ka muko. Zikirnyo kullu jasad. La ilah diputa ka balakang di tapak kaki tu, kalau Salawaik Dulang, illallah. Tigo kali tu, la ilah illallah. La ilah illallah. Barunyo maambiak tangan, oi, assalamualaikum sambah diubuang, kok salawaik sambuang manyambuang itu. Nah, itu satu. Di dikir Rabbana, ado kami main sembilan, ado kami main tujuah. Itu sabalun duduak baru samparono, seluruh pemain juo akan kullu jasad zikirnyo. Ka muko Rabbananyo la ilah, ka dalam Rabbananyo illallah. Tapi tanpa bergerak bibir, mangkonyo disabuik zikir kullu jasad. Ketika di tapi, nan sabalah kida, ado rapa'i ko atau Rabbana ko agak ketek, nan di ujuang sakali agak gadang. Nan ketek ko nyo tokok duo. La ilah illallah. La ilah illallah. Tigo kali baru ditingkah dek tukang alihan nan di tangah. Nan kini dima-dima ambo caliak, baiak di Solok, nan tarakhir tu ambo sobok di Pasia Laweh, daerah Kabupaten Agam, manyalang Pagadih. Dan itu ketiko ambo tanyokan ka salah seorang guru, beliau lansuang step, ako namonyo kajang, "Wih, kaji kami saisuak mah," cek. Lah lamo guru ndak maaja ni. Beko kito lanjut. Kito lanjut, ya. Banyak hal, jan lupo dunsanak nan basamo, kini ado 279 nan sato basamo kito. Jan lupo maisi absen nan lah dibagikan di ujung itu. Dan beko, pertanyaan terbaik itu akan ada hadiah pulsa.